Dom Virgílio do Carmo da Silva SDB husu sarani Timor-Leste atu nafatin tau fiar ba Maromak, maske lakon Bispu Dioseze Baucau. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili ne'e hateten, maske iha loron hirak liubá, sarani Timor-Leste hasoru situasaun ida ne'ebé todan, maibé husu nafatin ba sarani sira atu labele lakon fiar, maibé nafatin iha esperansa no laran metin iha Maromak. Hanoin durante loron hirak ne'e sarani hotu akompaña, sarani hotu la'o tuir, ita hatene katak sarani hotu hatuur tebetebes, la'ós Baucau de'it, ita Dili mós ne'e loron rua, ba Baucau loron tolu, ita haree oinsá sarani hotu hatuur tebetebes sentimentu lakon ninian. Maibé horisehik kuandu ita haloot, ohin marka ho fila fali ordenasaun foun ida, fó fila fali mai ita loos katak moris la'o hanesan ne'e, buat ida mate no moris, moris, mate i moris ne'e sempre ita. Tan ne'e ita nunka bele loos duni katak ita lakon bibi-atan di'ak ida, ita mós laran metin katak Maromak bolu, Maromak sei haruka fila fali ida mai ita. Ita tanba igreja ne'e la'ós ohin, igreja ne'e iha nia istória naruk boot ida, ne'ebé mais de 2000 anos, i igreja Timor nian mós, ita kompleta tiha ona tinan 500 ne'ebé misionáriu sira mai serví ita-nia rai, ne'e duni ita laran metin nafatin ba Maromak. Uma kreda ne'e ita sarani ne'e ema ne'ebé nakonu ho esperansa. Laran metin hein nafatin. Maske susar ita buat hirak ne'e hotu, maibé ita fiar katak Maromak laran luak nafatin ho ita, naran ke ita mós buka atu la'o nafatin tuir Maromak ninia hakarak. Bispu Dioseze Baucau Dom Basílio do Nascimento mate iha loron 30 fulan Outubru, tinan 2021, iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no haloot iha loron 4 fulan Novembru, tinan ida-ne'e, ho idade 71. Leopoldina de Carvalho, Dilma Suzeti, GMN.